Firaun tu lah. Ado Firaun tau. Eh, sembarang ni amak lah. Siapo Firaun? Honda, sepeda, pesawat, helikopter, oto. Sembarang lah, apo nan togak di rumah kini. Ni togak pesawat di tempur, Ado itu, helikopter. Dia apo kito pe? Dia jet. Sobek lah, Kak. Ayo, dia. Sobek lah, kancang setiap. Dia ado minyak. Minyak sobek ni full tank tu habis kan? Eh, tu kok, bak apo teh? Gampang cak tu, Kak. Dak bitu deh, minyak Honda mak dah ado deh. Minyak Honda dak lah, ado ko minyak Honda lah. Kenapa lah? Eh, Honda Satria nah deh. Tapi dak ado minyak bak apo teh? Itulah ya. Ko pitih sadang bansaik, bak apo kan mambali minyak Honda. Tu apo nan amak lagak tek malam minggu ko den? Gaya pe cewek tau wi, tek sudah pe cewek. Ah, lomak. Tapun tanan, lomak kan. Itu lo kan HP di awak tek malam ni lah. Eh. Tu mangapo kito kini lagi, ah? Nak poi lah litak lah, sumpah ya, Mak, di. Iyo, baik dah nak makan lah. Ni sabulan dak makan lah. Ah, pantak pati lah susuik badan kini ya dah. Minum ko minumnyo ko juaranyo. Dia manyusui ya, Mak, leh. Ya, nyusu lah tu, leh, leh. Jangan, leh. Apo caro ko balik lah sakik lah. Ko pusek lah ka dalam apo ya? Pusek lah ka dalam. Ni hidung lah mancung. Ih lah balakang. Apo itu lagi? Apo ko jual? Ini rencana apo, Mak? Den kan operasi plastik. Operasi plastik apo lah, ya? Ah, prek golak, Mak. Golak. Nak gagal, woi, cek urang dah. Den, apo nak angkok putiah deh, dak ado tandiang deh. Tu apo ya, Mak, dah lah. Dia mau amak nak Pica dak ado nak operasi plastik lah, tapi pitih dak ado. Pitih boli tisi dia. Ya, pitih boli makan dak lo atau bolin dak? Ih, dak kakang tu dah. Ah, pulo tu nak operasi plastik lah, bantuak artis Korea bono lah. Apo namo? BTS. BTS, BTS. Apo-apo entah. Member Blackpink. Ya. Blackpink. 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 Apo-apo lah. Mano preman nak duduak kemari dah? Yolah. Awak je baduo taruih duduak ampak ni. Ni sibuk dek apo nah? Di kuas. Deki baru bolek patang tu nah. Gitu. Sibuk dek. Eh, tu yang ndak ado sapu-sapu ado ni, eh. Bulan madu ni patang. Eh. Ka apo pe? Ka London tang ka Amerika. Tang tolomak je mungkin kan. Yo kan? Yo. Mak, oi. Oi. Apo nyo, Pak? Apo nyo? Iko kito cito-cito dari baru kamari nah, kan. Apo cito nyo, Mak? Tadi unjang-unjang ang tadi mah. Iyo, dan nyo panjang umua, dan panjang umua. Apo deh? Ang samanjak babini kiro ado buat. Batua, batua. Kau bali mano tadi, kan? Duduk dah, kan? Kau sepeda, sepeda siapo, kan? Sepeda Tegar. Yo, apo cito ni? Ado kami unjangan. Ah, ado lah. Iyo. Apo itu? Langsung dijak babini lah, ado. Iyo, dah ado je, cikgu. Tacigok-cigok je kami dah ado lah. Kau baliak lah manang, ya? Kau lah ragam, Pak. Lah, langsung dijak babini lah, ragam toru, ye, Pak. Batua, sajak babini. Bawa, Bang. Bawa, bawa, kunci. Lah ragam malam ni apo? Tek kacak aja, fitness, Pak. Fitness malam. Oh, fitness lah. Fitness malam mana? Ih, sepeda gagah, sepeda gagah. Undang-undang, nikah dak manyobuik-nyobuik. Ah, itu contoh dak, no. Batua. Boleh lah. Apo boleh undang-undang? Anu, Ton, tu kami ko sibuk sih. Iyo, kami tu bikin jalan pitih kini. Iyo. Eh. Kok idek kan, misalnyo, pitih masuak diskotik banyak idek jalan kini. Ko Reno tak apo-apo, ontan mangu ijang. Apo? Operasi plastik ni, Jang. Ayolah, sakik. Model artis Korea ni je. Jadi opa leh. Jadi BTS, BTS ya. Eh. Blackpink, Blackpink. Blackpink. Ya, Blackpink je. Eh, jan lah, no. Dak gagang lah operasi plastik tu, no. Dak rancak lah. Dak gagang lah, nah. Dah leh. Dak gagang lah, kau. Dak gagang tu. Kau mau kau lah model urang apuang mah. Gigi nak ke dalam je. Gigi nak ke dalam. Gigi kapak kan mantap. Parah. Gigi kapak mantap. Itu tren 2020 ni lah. Dak bitu deh, Dek, Dek. Ha. Den model ko tadi, ah. Apo lai jiran ganteng? Den mintak tanyo ka Mak Kudun je tadi, ah. Ha. Dak dapek juo tadi. Kudun nan nanyo, iyo tu jauah. Den mintak, ah. Dapek den kok model ko ponyang den. Mintak cengko juo den mah. Ha, apo lai? Iyo, kok lai dapek tu, Dek, Dek, kan mintak cengko juo den. Apo karajo Dek ganteng? Eh, sembarang lah, pokok pitih masuak. Nan manombuak ban kereta api. Ah, jadi, mano kereta api di kini? Ko di sembarang wah. Ah, jadi. Ko nan pai, wah. Kok iyo, jam 7 pai karajo kecek namo. Apo gaji? 10 juta sebulan. Kini ni bisa ke? Kini bisa ke malamar ini? Sebenarnya namo. Pai dulu deh, Mak Kudun. Ah, lah. Ah, Makasih, Ngah. Elok ang. Ang tu beko kok lah bapitih, ah, dak ingek. Indak ka lupo Mak Kudun den, nah, itu. Den pai lu. Ah, elok, Ngah. Yo. Elok, Ngah. Deh, kan ado urang ban kereta api, deh. Ha, sagak ni bisa ka ban kereta api dipompa dak bongak, jadi bisa. Sakik, Pak, deh. Tu, nak operasi plastik lo nyo, bantuak opa Korea, antah apo-apo. Kaji nak ka mungkin, yo, kaji dak ka mungkin je. Gigi nak ka dalam je. Yo, gigi ka dalam. Gigi ko kiro offset. Pusek ka dalam je. Pusek tu yo ka dalam je. Ah, jadi gilo nak nampak. Sakik. Nak ganggu raya je. Yo. Aia ngek ke jaket. Dah. Yo. Ni sangek ni, pakai jaket. Apa kontak gaya. Deh, ih, pantak dek ki awak litak. Kojo dak dapek, kena ngota baju rumah. Kan bantuak Reno, Pak, lah, neh. Anu, Mano musik? Dia balik rumah. Bantuak suruh kurik. Dia balik rumah, comel, Mak. Ah, kau bongak ni, kau tadi lah. Dia ni balik, deh. Kena balik. Elok. Jatuh. Tu si Deki nak. Pelik lai nyo. Eh, yo lai dipabongak tu nek mah. Apo ang, aman lah kusuik, Pak, eh, bantuak suruh kurik, balau antah pipis, antah apo, antah. Eh. Apo ang? Rapih mungkin nyamak tadi ni. Tu? Lah den puta kiri kanan, kiri kanan. Ban, eh. Dak sobok dek den pentin ban kereta api di dia den. Eh, lah den enjek ke dak? Tenjek den. Ang geteng, ang. Apo ya? Ang nomor di otak dek si Deki ni nah. Apo ya? Mano ado? Apo pentin ban kereta api di dang ni? Mano bisa dipompa dang ni? Tengang mah. Ni bosi. Mano dak bosi? Iyo, mano teh? Eh, mano? Nomor di otak dek si Deki ni nah. Gaji 10 juta sabulan je. Yo. Yang tengang no, mu di otak-otak dek bang nak. Bo, patuik lah lai dek kiri dah. Yo. Aco isuak sobok, eh, tak lah bentang. Tu iko je. Weh, tu ni kecek, ko Reno aja deh. Ah, tu, deh, den balik lu mak je. Deh, ko den ditangani dek Reno mah. Ya, mak dak masobin, jak tadi deh, den. Ni tu lah nak kabur je, mak. Den lah ngongok, lah nak minum. Labik sarajo sabungkuih. Dak iyo tolok deh, dak iyo sobok pentin ban kereta api den deh. Tu iyo mano kan sobok dang. Bongak amat lo bakecen jak tadi, soto lo bongak kamanakan nah den. Tu dikijok-kijok mato ke den tadi deh, pas mangecek deh. Den nak amuah bongak samo amak dah, Mak. Ayo bongak. Eh. Ba aku tu mangkek je. Mamak bongak dah, kamanakan codik. Ko kamanakan bongak lo dak, Mak? Si Deki jang iyo nah. Bongak lah den nah. Mak sobek nyak tadi deh. Patuik lah lai si Deki. Lah, tu lai kabur ya. Pek bingit. A few moments later. Tat, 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 tat. Eh, lah tibo lo, paja goreng otak. Siapo deh? Jaguang, ya Allah, goreng otak, ya Allah. Deki. Wah. Tibo lah ni, dak kan yo salah, dek, dek. Dak. Dak, bongak. Maling, cek, paja maling, cek. Anak tu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ah, awak mano? Ongek kalian nampak sajak gaji 10 juta ni mah. Tak apa, Mak. Oh, sati lah urang tanyo, eh. Ongek kalian gaji 10 juta ni mah. Tanyo lah, urang. Oh, aku masalah ya, Alif. Apa? Kira? Menggap dia. Menggap? Ya. Eh, kok ka mata kami ancak balik lai. Apa nak mata lah 10 juta ni gaji ah? Tak? Apa, Mak? Kecek, lah di otak, eh. Dek Deki. Eh, sorry lah, keno. Iyo, ang pikir lah jo logika. No, ado ban kereta api dah. Joleh den sekolah dak sudah. Di mano joleh den? Idek satu juo, ah. Idek lai je sudah kuliah, tang. Mak Kudun lai je tamat SD. Ha, den TK alun sampai lai. Idek satu cik bang awak. Eh, tu bakul dia ni, dia bakul orang otak. Cik, jelek. Oh, mano lah kusuik, lah bantuak sudeng kuriak. Mano kuriak, eh? Yo, mano kuriak je? Lah, umur kan, yo. Eh, kok kamu total dah, ndak ni. Serius, no, dak otak di mano? Ubok proyek godang lo, mo. Mangapo? Balai goreng. Yo, mo balai goreng. Goreng. Yo, laku goreng ini mah. Ni asal dak motor tadi nomo ni. Serius, kok yo, Jopi goreng rumah nan tu. Nomo, jam 5 sore kali. Jadi-jadi ya. Mak Kudun lah ado modal. Dak lamo Kudun, Kudun mancing ni sawo saya, Kudun. Yo, Mak Kudun lah ado modal, Mak Kudun. Engkok modal ni jadi banyak. Kok yo serius, Mak Kudun, ah? Kok batil angin, iyo. Kok litak baunya? Sampai mandi tu kono ya. Ko bateh langik je pitih ko, ko. Langik je bateh. Dia berdebat lek lamo tu dak. Ko dek Mak Kudun ni, dek mamak den, mamak den cik ke yang ni masak aia tu. Masak aia, tapi masak aia lah. Tapi masak aia mamak den. Mak Kudun masak aia lah, ya? Iyo. Mano bisa masak aia dah? Tu apo lah ado Mak Kudun modal. Modal dia ado, ah, dak. Modal dia tu, Mak. Oh, modal. Bateh langik. Serius. Iko suak, ah. Ah. Kalau ado proyek ko lah, proyek luaran lah. Dak iko lah, deh. Banyak uang, apo situ saingan? Saingan ngan ni. Walaupun tompek strategis, manang, Iran manggaleh sana. Temu. Ko serius mano. Tu ko. Ko ka mano acara lagi? Acara ko santai, tapi dak. Olahraga lah, Lek. Yo. Bapo? Alun je sapawik dek bini lah dah. Oi, banyak lagi. Itu dak olahraga lagi. Lah, ni semenjak babini lagi. Iyo lah. Iko masuk tori. Iyo, masuk. Ini lah cerita baik lagi tu, ko piti. Ya, apa lah, apa lah. Tak apo, langsung kito iko. Weh, saku lah, lah cabik-cabik dek piti ah. Ha, ha, ha. Apo? Iyo, ha. Pek lah. Itu kan moncik ni tu. Eh, nak tu moncik rumah lah, mah. Dek moncik kak lah. Tidak, pek lah. Oi, moncik dia saya pek lah, lamo lah. Lamo lah. Goreng, goreng. Goreng, goreng. Ih, bapo tu Mak Kudun den. Ado urang tibo pambali songo lah den. Bapo, iko munjua ko di hutan bansek eh. Iyo, dak yo. Hutan sansek eh nya. Tu kito lah mangacek, bayuan je daki le nah den. Daki jo le urang ota dak. Payo mintak ditunci iko jo ko je merah dak. Lalu je dak urang dah. Ko dak lo basi. Ko kayu. Lah tibo lo. Tengok, tengok. Ah, lah tibo lo tengok awak. Jo goreng. Basi. Apo ni basi? Oh, tak. Nanti lah ado urang cek pembali. Jo goreng. Basi. 2.000. Tu dak basi goreng ya, Bang? Boleh basi ya, Bang, Bang. Basi. Iya, itulah ado. Lah baru buek. Ko baru babuek. Di rumah. Baru babuek tadi. Lah basi, basi, basi. Siapo yang ben basi ka Abang? Tu urang tu, ah. Woi. Lakon ka ang sabin jago basi. Kami lah jak tadi. Woi, nyai basi dak ngecen jagang basi deh. Jak tadi kami jago, ko le macik ko urang, magadu lo nah. Yo, kami nyo ambiak gorengan ang tu, nyo ambiak, basi jak. Basi juo. Tu apo yang nak sonang, Lin, Lin, Lin? Iyo. Tu nak sonang kami dah. Dak abih aku ang deh. Woi.